Yie oix gorngv mbuox mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Yie oix naaic gaax fin-saeng, yietc zungv zoux fin-saeng nyei mienh. Meih zoux fin-saeng yiem jiu-baang naaic, meih zoux Tin-Hungh nyei gong mv fai meih oix zoux weic longc meih ganh nyei mengh dauh, oix zoux bun mienh ceng meih fai bun mienh taaih meih, oix bun mienh gorngv, Ov, norm jiu-baang naaic hlo gorx, mienh camv gorx, liuz meih duqv norm mengh dauh. Aeqv, meih mv daan naaic hnangv, meih siou duqv nyaanh camv weic meih ganh fai? Fai meih gengh zien oix zoux weic bun Yesu nyei mbuox duqv njang-laangc, oix bun mienh, lungh ndiev mienh duqv njoux? Se gorngv meih zoux weic bun mienh duqv njoux, weic bun Yesu Giduc nyei mbuox duqv njang-laangc nor, yie mbuox meih hnangv haaix nor zoux. Meih mv dungx nzaeng jienv ziangh guanh nyei gunv jienv maiv bun haaix dauh mingh haaix ndau. Meih hiuv duqv meih nyei jiu-baang gu'nyuoz haaix dauh guai hiuv Ging-Sou camv, ninh oix zoux njaaux nyei mienh. Naaic meih mbuox ninh gorngv oix zuqc hoqc aengx gauh camv daaih liuz, meih dorh jienv ninh, meih fungx ninh cuotv mingh aengx ganh koi norm cuotv fai aengx ganh dangc norm guanh. Mv zeiz nzaeng liuz jaax, meih gorngv doqc yie gorngv doqc meih liuz bun nqoi daaih naaic, naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei guoqv. Naaic nzaeng zoux hlo, oix longc mengh dauh. Mv baac se gorngv meih gengh zien weic bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh nor, meih hiuv duqv meih nyei jiu-baang gu'nyuoz, meih nyei borng-buoz mienh fai dongh gu'nyuoz haaix dauh ninh hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, liuz meih mangc buatc ninh oix zoux bieiv zeiv, meih tengx jienv ninh, janx waac gorngv support jienv, fungx ninh cuotv mingh, aengx tengx jienv ninh ganh koi norm, bun ninh zoux bieiv zeiv yiem wuov. Liuz aav dangh ninh aengx ei jienv naaic aengx zoux, liuz Tin-Hungh nyei guoqv cingx jangv jienv mingh mv zeiz. Meih nzaeng jienv mbu'ziex dauh yaac mv bun cuotv, oix mienh camv yiem meih nyei jiu-baang liuz meih duqv mengh dauh, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv daan mbuo naaic hnangv, meih gunv bungx hnyouv, maiv dungx nzaeng. Maiv zeiz meih nyei jiu-baang, maiv zeiz meih nyei ba'gi yungh, naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Hnangv naaic meih mbuox ninh mbuo jiu-baang gu'nyuoz, yietc guanh yietc guanh naaic 10 dauh ga'ndiev maengx, yiem mv daan Sunday hnangv, weekday, dongh maiv zeiz leiz-baaix hnoi, mv zeiz zoux leiz-baaix nyei hnoi, mv baac meih mbuox ninh mbuo, gapv ninh mbuo nyei guanh hoqc Ging-Sou, bun dauh dauh maaih 12 buonc share taux ninh mbuo nyei testimony, bun dauh dauh maaih 12 buonc taan taux ninh mbuo nyei zingh ginx. Weic naaic hnangv naaic zoux ninh mbuo cingx daaih haih hlo faaux. Meih gunv jienv Sunday mingh taux wuov meih ganh nduqc dauh zunh doz hnangv, muangx meih nduqc dauh hnangv. Liuz ninh mbuo souv jiez sin daaih maaih waac-naaic yaac dorngc meih. Meih hnamv gaax naaic meih mv zeiz Faa^li^si? Se gorngv yie gorngv mv joux waac ziqc zuiz meih nor, bun cing meih za'gengh Faa^li^si. Mv baac yiem naaiv mingh, meih mbuox meih nyei jiu-baang mienh muoz, gunv bun nqoi. Cuotv liuz Sunday nyei hnoi, jiex mingh naaic gunv bun nqoi, zuqc norm zuqc norm biauv nyei mingh zoux leiz-baaix gapv doic, yietc norm ziangh hoc fai norm bienx ziangh hoc fai mingh gapv doic. Mv zeiz gorngv oix zuqc maaih ei jienv tradition. O, maaih leiz gunv jienv, yie ganh haih gorngv hnangv, meih mv haih gorngv, maiv zeiz. Se gorngv meih hnangv naaic zoux naaic, dongh wuov sienx fim mau deix naaic ninh haaix nor haih henv faaux? Maiv hiuv Ging-Sou deix naaic dorh haaix norm qangx ninh haih hiuv Ging-Sou? Bun chance, janx waac gorngv, bun ziangh hoc ninh mbuo taan ninh mbuo nyei cong-mengh, taan ninh mbuo nyei zingh ginx bun dieh dauh bieqc hnyouv naaic.